Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Puncak Hari Jadi Banjarmasin ke-496 dilaksanakan di Panggung Siring Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, dengan berbagai rangkaian kegiatan baisukan Rabu 28 September 2022. Hari Jadi Banjarmasin ke-496 tahun menjadi sangat istimewa lantaran Banjarmasin mendapatkan penghargaan kawasan Kubah Basirih masuk dalam 50 besar Anugerah Desa Wisata Indonesia tahun 2022. Puncak Hari Jadi Banjarmasin ke-496 nang dihadiri anggota DPRD Banjarmasin, Ketua Dewan Pengurus Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia periode 2021-2024, Sekretaris Daerah Provinsi Kalimantan Selatan, serta sejumlah wali kota se-Kalimantan wan jajaran Forkopimda Banjarmasin dilaksanakan di Panggung Siring Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, dengan berbagai rangkaian kegiatan baisukan Rabu 28 September 2022. Ketua Dewan Pengurus APEKSI, Bima Arya, dalam sambutannya sangat mengapresiasi berbagai program nang telah dilaksanakan pemerintah Kota Banjarmasin nang kaya penanganan lingkungan hidup wan ratik. Menurut Bima Arya, Banjarmasin merupakan kota pertama sejak tahun 2016 lalu memberlakukan larangan penggunaan kantong plastik di retail modern. Langkah ini menjadi contoh bagi kota-kota lainnya di Indonesia untuk belajar bersama ke Banjarmasin, kemudian diterapkan di masing-masing daerah. Belajar dan datang ke sini, termasuk Kota Bogor, untuk belajar bagaimana mengelola lingkungan dan sampah. Banjarmasin adalah kota pertama di tahun 2000 yang melarang penggunaan kantong plastik di retail modern. Semua belajar ke Banjarmasin. Kota Bogor belajar dari Banjarmasin dan menerapkan di Kota Bogor di tahun 2019 yang lalu. Tiga hal yang saat ini kota-kota Indonesia melihat ada di Banjarmasin. Kejayaan masa lalu, potensi masa kini, dan visi di masa depan. Setiap ke Banjarmasin, rasanya teman-teman wali kota tidak pernah bosan untuk berbelanja di pasar terapung. Walaupun tadi pagi saya cerita sedikit ke Pak Ketua Dewan dan Pak Wali, ibu-ibunya, emak-emaknya semakin agresif. Mungkin karena sudah lama Covid, biasanya hanya beberapa perahu, pagi-pagi luar biasa, kami dikeroyok puluhan perahu. Tapi itulah sensasi yang luar biasa, tidak ada di kota lain. Tepuk tangan untuk Banjarmasin, Bapak Ibu sekalian. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, hari jadi Banjarmasin ke-496 tahun menjadi sangat istimewa lantaran Banjarmasin mendapatkan penghargaan, yaitu kawasan Kubah Basirih masuk dalam 50 besar Anugerah Desa Wisata Indonesia tahun 2022. Ibnu Sina berharap partisipasi sabarataan pihak dalam membangun Banjarmasin sebagai kota perdagangan wan jasa akan semakin maju. Ibnu Sina meminta sabarataan jajaran pemerintah kota untuk meningkatkan pelayanan kepada warga. Baik, di rangkaian hari jadi Kota Banjarmasin ke-496 ini, kita menjadi sebuah refleksi diri untuk lebih baik lagi ke depan. Tentu mohon doa dari masyarakat warga Kota Banjarmasin agar kita bisa menuntaskan agenda-agenda Paiman 2, pembangunan infrastruktur, pembangunan sosial kemasyarakatan, SDM-nya juga kita bangun, di samping infrastruktur fisik, jembatan yang belum selesai, titian, dan lain sebagainya. Yang penting juga adalah seperti hari ini tadi, kita meningkatkan mutu lulusan SMP, ya, dengan bekerjasama dengan Cambridge University untuk standar lulusan bahasa Inggris kita di level A2, dan itu sudah dianggap bagus. Dan itu akan menjadi modal untuk dia maju ke depan, sehingga anak-anak kita tidak ada kendala dari aspek bahasa. Cukup kitalah yang belepotan bahasa Inggris, tetapi anak-anak kita mudah-mudahan bisa akses ke penguasaan bahasa, ilmu pengetahuan dan juga bahasa pergaulan sehari-hari di dunia ini. Untuk sasirangan tadi apa nih, Pak? Ya, dapat penghargaan. Line up sasirangan adalah sebuah penegasan bahwa penguatan sejarah, bahwa akar sejarah sasirangan itu dari Banjarmasin, ya, dari Kesultanan Banjar, dan bahkan sebelumnya kain pamintan tadi sebagai edukasi kami kepada masyarakat, kepada anak-anak didik kita, ya, adalah sebuah permintaan, ya, yang disampaikan kepada Patih Lambung Mangkurat oleh Putri Junjung Buih yang mau muncul kalau kemudian kain pamintan itu disampaikan. Kain pamintan itulah yang kemudian menjadi cikal bakal kain sasirangan.